Дьэ, маннык. Арай биирдэ Куома дьиэҕэ сүүрэн киирдэ. Күрүөбүтүн атыыр оҕус көҥү көттө, тахса оҕус, мин үөрүөхпүн куттанабын, муоһа сүрдээх дьулайабын. Иистэнэн испит ииһин эдьиийэ киэр илиттэ, суон соҕус үөттүрэҕин ылаат үүрэ тэбиннэ, Куома хаалла соҕотоҕун, тула көттө остуолун. Икки сымыыт сытарын сиэптэригэр кистэннэ, аҕыйах кэмпиэт баарын ойоҕор симиннэ, сыыҥын туора сотунна, түннүгүнэн ыстанна. Өлүү быалаах эдьиийэ уун утары көрүстэ. «Хайа нохоо, туох буоллуҥ? Туохтан куоттуҥ уолуйдуҥ?» Уола туран саҥарбат, саҥарбат, айаҕын да тыппат. «Ханна баарый оҕуһуоҥ? Сымыйаччы да уолгун! Булан киллэр оҕоҕун, кэллин, аһыы оҕустун!» Саатар эрэ Куома үөрдэ, быраатын көрдүү үһүрдэ. Кэлбиттэрэ кэмпиэт суох, көрбүттэрэ сыбыыт суох. Эдьиийигэр Куома этэр: «Дьэ, абалаах түөкүттэр, кутуйахтар сиэтэхтэрэ, хороонноругар илтэхтэрэ». Быраата ытаабыта, эдьиийэ ыксаабыта. «Хайа, Куома, иэдэйбиккин, сымыйаччы эбиккин. Уостарын хараарбыттар, хоруо курдук буолбуттар. Кырдьык онно көрбүттэрэ куома муҥнаах уостара чох курдук хараарбыттар, сууйа сатаан кээспиттэрэ син биир арахпаттар. Куома муҥнаах ытаан-ытаан үс күн быһа маккыраан, сымыйалыа суох буолан хараҕын уутунан суунан, уоһа нэһииччэ ырааһырбыта, уруккулуу кытарбыта.